Da·alni ia video anga na·songna simple present tense-ni gimin anga chu·gimik kattarangko ra·baanchengja. Iano for example gita aro sentence baksa an·ching gimikko nigen. An·ching skanggipa affirmative-ko nigen aro gnigipa an·ching negative-rangkoba nigen. Iakode darangan ma·sigen, simple present tense-ko an·ching indefinite tense, indefinite simple present tense ineba ra·amo. Jedake indefinite past tense, indefinite future tense, indefinite present tense, iarangko darangan ma·sigenok. Andakemna, simple present tense-o aro maidakgipa kattarang ong·engana, je kattaran da·o ong·engamo. Da·o ong·enggipa kattarangko agana, jedake anga sea, anga cha·a, anga ringa, anga tua, anga nienga ingiparangmo, jedake anga sea, I write, main likhta hu, iako an·ching agangen example-na gita anga jeta, anga cha·a, I eat, main khata hu, anga ringa, I drink, main pita hu, indakgiparangkomo. Iarangde kan·dik kan·dika aro iarangko na·song nirorobo. Bang·a kattarang donga, anga da·al na·songna bang·a kattarangko anga gimikkon Hindi, English aro Garo dake anga ra·baanchengja na·songna sentence. Andakemna an·ching nichengna present simple tense-ni structure-ko nichengna. Simple present tense-ni structure-ara ong·gen, skanggipa ong·gen na·songna subject plus uni ja·mano verb-ni first form ba verb-ni fifth form on·na nanggen. Uni ja·mano plus uni ja·mano object. Darangan ma·sigenokmo, ia verb-ni first form aro verb-ni five form-ara maia. Jedake for example-na anga ino na·songna ra·baenga verb, nibo ino kan·dikako. Jedake iano nibo go-ni ong·jok went, went-ni ong·jok gone, gone-ni ong·jok going, going-ni ong·jok goes mo. Ian verb 1, verb 2 aro verb 3, verb 4, verb 5 on·a kingking dongamo. Na·song nikenga. To ino walk ong·jok walk, walked, walking, walks ong·skaijok. Uan eat, ate, eaten, eating, eats ong·skajok. Iarangkon verb-ni aganane. Talengenok ianona kingkingde. An·ching aro nirorona. Aro da·o subject jeko aganamo. Subject ong·jok nang·ni I, you, we, they mo, aro he, she, it, name ingiparang ong·jok subject. I, you, we, they-ko an·ching verb 1-na jakkalgen, aro he, she, it, name. Matlab, verb 5-na an·ching singular-na jakkalgen, aro verb 1-na an·ching plural-na jakkalgen ne. Da·o ino object ong·jok nang·ni mi, chi, wal, sa·dika, jajong, sal, aski, aram, ro·ong, indakgiparangko na·song object-ni aganatna gita man·genmo. Baluaba ong·bo, chiba ong·bomo, indakgiparangko na·song object-ni aganatna gita man·gen. Da·ode an·ching skanggipa affirmative sentence-rangko an·ching nichengnamo. My mother cooks food. My mother cooks food, iako an·ching Garochide agangen, angni ai mi song·a. Angni ai mi song·a. Iako an·ching Hindichi agangenchimode meri maa khana banati hai. Meri maa khana banati hai. My mother ino singular ong·a, unigimin verb-ni five form-ko an·ching jakkalha ino cooks. Food-de uan object ong·ahamo. Angni ai mi song·a ba angni ama mi song·a, meri maa khana banati hai. I eat food. I eat food. I ong·jok nang·ni subject, aro eat ong·jok nang·ni verb-ni first form, aro food ong·jok nang·ni object mo. Iano ong·jok an·ching Garochi ong·genchimode anga cha·aniko cha·a. Anga cha·aniko cha·a, iako an·ching Hindichi nigenchimode main khana khata hu. Iako me·asarangna jakkalgen, aro me·chikrangna jakkalgenchimode main khana khati hu. Me·asana dingtang, me·chikna dingtang ne. Ti hu, ta hu, te hai ingiparang donga, unode an·ching present simple tense-na jakkala, pangnan na·songna aganane. Na·song aro nirorona man·gen, Hindio bano ta hu, ti hu, te hai ingiparang donggen. Uno na·song ma·sibo ia simple present tense ong·anigimin. Aro an·ching simple present tense-ko an·ching English-chi aro maidake ma·sia. Iano na·songna anga agana verb-ni first form aro verb-ni five form-o an·ching ma·sina gita amgen. An·ching kan·dikdikgipakosa nia, da·o tisa ro·kalako nina man·ching. Jodi na·a indake aganatna sikenchimode, anga salanti pringo ja·chi roramo. Salanti means-de morning walk ka·a gitamo. Salanti anga pringo dike morning walk ka·a ine aganaigen, iako an·ching English-chi agangenchimode, I walk daily in the morning. I walk daily in the morning. Iako an·ching Hindi-chi agangenchimode, main rozana subah tehelta hu. Main rozana subah tehelta hu. Tehelta hu-an walk ka·ako miksoane. Indigen re·e roakosa miksoa, ja·chi roakosa miksoane. Uko agana tehelna. Tehelta hu. Anga salanti pringo ja·chi rorama. I walk daily in the morning. मैं रोज़ाना सुबह टहलता हूँ। Iako an·ching रोज़ाना matlab रोज़ mo. Ian dikgipa aganatna gita man·a, मैं रोज़ सुबह टहलता हूँ dikgipa aganatna gita man·a ine. Ianoba na·song nikenga last-chipak ता हूँ dongtaienga mo. Iano me·chikrangna agangenchimode, मैं रोज़ सुबह टहलती हूँ ine agangen. Iano ता हूँ, ती हूँ, ते हैं ingiparang uan simple present tense-na jakkala. Hindi-chide na·song iano ma·siskana man·gen. ता हूँ, ती हूँ, ते हैं ingipa last-chipak ne. I like to dance. I like to dance. Iako an·ching Garochi agangenchimode, anga chrokna namnika. Aro iako an·ching Hindi-chi agangenchimode, मैं डांस करना पसंद करती हूँ। Dance-ko an·ching नाच ine agana, मैं नाचना पसंद करती हूँ। Anga ino dance-ko cut ka·emna नाच ine on·skagnok. मैं नाचना पसंद करती हूँ। Na·song da·o ino nia last-chipak ती हूँ dongtaiengaha. Iano na·song ma·sina gita man·gen, je ia simple present tense ong·a. Iakode me·chiknasa jakkala, मैं नाचना पसंद करती हूँ। Iakode me·chikna jakkala ne, na·songna changni chakana. I like to dance, anga chrokna namnika, मैं नाचना पसंद करती हूँ। She knows how to speak Hindi. She knows how to speak Hindi. Iako an·ching Garochi nigenchimode, bia ma·sia, maidake Hindi agana nanga. Bia ma·sia, maidake Hindi agana nanga. Iako an·ching Hindi-chi nigenchimode, उसे हिंदी बोलना आती है। उसे हिंदी बोलना आती है। Ba an·ching iakoba dikeba agana, jedake हिंदी कैसे बोलना है, वह जानती है। हिंदी कैसे बोलना है, वह जानती है। She knows how to speak Hindi. Iakode ian ka·ma batgipao, हिंदी कैसे बोलना है, वह जानती है। Ian daken ong·skaa. Bia ma·sia, maidake Hindi agana nanga. उसे हिंदी बोलना आती है। Iako an·ching English-chi nigenchimode, ia dake ong·skagen, she can speak Hindi mo. Dake ong·skaignok, she can speak Hindi. Bia Hindi agana man·a. Indiba main kattade ia ong·skaia, हिंदी कैसे बोलना है, वह जानती है। Indiba na·song dikeba aganatna sikenchimode, dikeba aganatna gita man·aia mo. Kattade apsan ia. Da·o ino last-chipak na·song nikna gita man·enga mo. ती है sokbataiahaba mo. Indiba iano me·chiknasa jakkaliani gimin ती है ine on·aha. Me·asana jakkalgenchimode ता है ine ong·skagen ne. An·ching aro on·tisa kan·dikgipa sentence-rangko nina, jedake, I watch TV. I watch TV or I watch movie mo. Iako an·ching Garochide uan anga TV nia mo. Aro iako an·ching Hindi-chi nigenchimode, मैं टीवी देखता हूँ। Na·song da·o bataini ino niktaiengaha, ino last-chipak ino ता हूँ ong·taiengaha mo. मैं टीवी देखता हूँ। I watch TV. Anga TV nia, मैं टीवी देखता हूँ। Na·song anga ka·dongenga, na·song talroroenggnok ino Hindi-chi aro English-chi men na·song ma·sina gita ma·sienggnok. Watch-de uan verb-ni first form-an ong·a mo. Aro uan ता हूँ, Hindi-ode uan verb-ni first form, second form dakgiparang dongja. Indiba na·song Hindi-ode uan present simple, past, future ingiparangode na·song iano last-chipak kattaosa ma·siskaignok. Ian simple present tense-o jedake, for example, gita ता हूँ, ती हूँ, ते हैं, ता है ingiparangko mo. Uno ma·sia na·song ian simple present tense ong·a inemina mo. Hindi-ode indike dakaosa ma·sigen. Indiba English-ode ian dike dongja mo, jedake ता है, ती है ingiparang dongja English-ode mo. Da·ode an·ching affirmative sentence-rangko nijok aro ma·sijok mo iani gimin. An·ching da·o negative sentence-rangko nina aro iarangko tale ma·sina sentence baksa. Nibo, negative sentence-rangko an·ching jakkalgen, skanggipa an·ching structure-ko nina, structure ong·gen nang·ni skanggipa subject, uni ja·mano do not ba does not, uni ja·mano sokbagen verb-ni first form, uni ja·mano ong·gen nang·ni object mo. Da·o nibo, do not-ko an·ching short form-o ra·genchimode, don't ine ra·gen an·ching, don't. Aro ianon an·ching, iarangara don't-ara an·chingara do not-ko an·chingara plural-na jakkalgen. Je ong·gen na·songna I, you, we, they, iako plural-na jakkalgen. Aro does not-ko an·ching short form-o ra·gen, doesn't ine ra·gen. Aro iarangnara singular ong·gen. Singular jeko an·ching nina ino he, she, it name, any singular name-rangko an·ching ino doesn't-na jakkala man·gen, does not. Iarangni gimin talengnok, iarangko anga skanggipa tale ma·siatchengna gitasa anga ino on·a, an·ching da·o aro sentence-rangko nirorona mo. I don't speak Hindi. I don't speak Hindi. Iako an·ching Garochide uan agangen anga Hindi aganja mo. Anga Hindi aganja. Aro iano an·ching Hindi-chi nigenchimode, मैं हिंदी नहीं बोलता। मैं हिंदी नहीं बोलता. Jeoba नहीं नहीं donga uan ong·a ia negative sentence mo Hindioba. मैं हिंदी नहीं बोलता. I don't speak Hindi, anga Hindi aganja. My mother doesn't cook food. My mother, mother-ba mingsa biming daken ong·amo, bimingan ong·ahamo maiaba. Unigimin iaba singular ong·jok. My mother doesn't cook. Singular mo. Unigimin iano ma·gipaba bimingan ong·ahajokona, my mother doesn't cook food ine ong·jok. Iano an·ching uan Garochide ong·gen, angni ai mi song·ja. Angni ai mi song·ja, mi sanjamo. Iano Hindichi ong·gen an·ching, मेरी माँ खाना नहीं पकाती है. मेरी माँ खाना नहीं पकाती है. Ma·singjokmo, Hindiode uan नहीं नहीं ingipao donggen, uan negative sentence ong·a ia. Aro English-de uan na·songde talengjok, ma·saigenok. My mother doesn't cook food. Angni ai mi song·ja. मेरी माँ खाना नहीं पकाती है. I don't like to dance. I don't like to dance. Iako an·ching Garochide agangen uan, anga chrokna namnikja. Aro Hindichi ong·gen uan, मैं नाचना पसंद नहीं करती. मैं नाचना पसंद नहीं करती. I don't like to dance. Anga chrokna namnikja. मैं नाचना पसंद नहीं करती. I don't like to watch TV or I don't like to watch movie. Indakgiparangko na·song aganatna gita man·gen. Anga TV nina namnikja ba anga movie nina namnikja. मुझे टीवी देखना पसंद नहीं है. मुझे टीवी देखना पसंद नहीं है. Ba मुझे movie देखना, film देखना पसंद नहीं है. I don't like to watch TV. Anga TV nina namnikja. मुझे टीवी देखना पसंद नहीं है. मुझे ineba aganatna man·a, ia मैं टीवी देखना पसंद नहीं करती ineba aganatna man·a, ia मैं टीवी देखना पसंद नहीं करती. Indiba kattao on·tisa dingtangaigen. मुझे टीवी देखना पसंद नहीं है, aro मैं टीवी देखना पसंद नहीं करती. Kattasan on·tisa dingtangaiamo, tarianio. Da·o anga ka·donga na·song affirmative aro negative-ni gimin namen talenggenok aro ma·singgenok. Aro da·o an·ching affirmative-o aro negative-o an·ching line-sa line-sa dake an·ching tariroroe niskanamo. Na·songna anga on·tisa nengrakale ma·sina gita iarangko anga ra·baenga. Maina anga an·tangba man·ja mitingrangode dikin skia, unigimin na·songba dikin man·aigen angni ka·donga, angni chanchiani gitade. Unigimin an·ching da·o skanggipa nichengna iarangko. Hai an·ching skanggipa affirmative-ko nina, jedake, I cook food. Anga mi song·a. Hindichi ong·gen मैं खाना पकाती हूँ. Iano an·ching negative-o niskana, I don't cook food. I don't cook food. Anga mi song·ja. Aro iano Hindichi ong·gen, मैं खाना नहीं पकाती हूँ. मैं खाना नहीं पकाती हूँ. I like to dance. Aro ian an·ching negative-o an·ching ong·gen, I don't like to dance. Anga chrokna namnika. Garochide uan anga chrokna namnikja. Hindi, मैं नाचना पसंद करती हूँ. Matlab iade me·chikna ne. मैं नाचना पसंद करती हूँ. Aro iano negative ong·gen, मैं नाचना पसंद नहीं करती हूँ. मैं नाचना पसंद नहीं करती हूँ. He likes to dance. He likes to dance. Aro iano ong·jok negative-o, he doesn't like to dance. He doesn't like to dance. Iano Garo ong·jok bia chrokna namnika. Iano negative ong·jok bia chrokna namnikja. Hindi ong·jok वह नाचना पसंद करता है. Aro negative ong·jok वह नाचना पसंद नहीं करता. वह नाचना पसंद करता है, वह नाचना पसंद नहीं करता. He likes to dance, he doesn't like to dance. Bia chrokna namnika, bia chrokna namnikja. वह नाचना पसंद करता है, वह नाचना पसंद नहीं करता. Anga ka·donga, na·song ia video-niko nimina bewal ma·sina nangakode ma·sienggenok aro talna nangakode talenggenok. Anga ia kan·dikgipa video-rangkosan ra·baa na·songna talatna gitasanmo. Aro anga ka·donga na·song talenggenok nimina. Dakchakani ong·genchimode ka·sapae like ka·bo, singani donggenchimode ka·sapae comment-o sing·bo, angni video-de iasan, sakantikon mitela, aro bye bye.